Estamos en otro video para el canal y bueno, en el video de hoy, perdón por hablar tan rápido, pero bueno. Y aquí es mi vecino Sebastián, que bueno, pues ya no les tengo que dar más explicaciones, así que bueno, vamos a comenzar. Y bueno, para hacer este video voy a hacer slime. Y necesitaremos pegamento blanco de la marca que sea, si es Bully, si es de ferretería, de lo que sea. Bórax disolvido en agua, que no sé cómo se dice, pero disuelto en agua. Y colorante alimenticio. Claro, el bórax lo pueden conseguir. Una capsulita. Y el bórax lo pueden conseguir en mercados o en farmacias. Yo como por ejemplo, yo lo conseguí en farmacias. Y bueno, un bol y algo para remover, que ahorita lo voy a traer. Espérame. Y bueno, seguimos. Esto ya sé, es muy pequeño como para estar revolviendo esto. Y bueno, vamos a comenzar. Aquí tenemos un slime. Ya todo roto. Todo roto, ya he hecho todo roto. Acabamos de hacer. Está todo pegajoso porque lo acabamos de hacer. Se rompe fácilmente. Y a cada rato lo tienes que amasar, si no se te va a pegar en la ropa o se te va a pegar en los tenis o en el cabello. Exactamente. O como este, yo tengo este slime y este slime Todo hecho caca. casi está todo hecho caca, pero este, como por ejemplo, está un poco pegajoso. ¡Oh, ya me embarré! Fácil no se rompe, casi. Miren. No sé si se alcanza a ver el color. Y está más potente. Díganme en los comentarios qué color les gusta más, el verde o el azul bajito. El azul bajito. O cielo, como le quieran llamar. Y bueno, vamos a comenzar. Y ahorita vamos a hacer un verde bajito. O lo podemos hacer azul. Y bueno, vamos a comenzar. Como ya les explicó mi vecino, bueno, pues verde. Pero para el otro canal lo vamos a hacer rojo como sangriento y uno azul más fuerte, como de los colores que están bien azules, azules, rojos, verdes. Ajá. Y bueno, blancos. Vamos a empezar. Y bueno, vamos a vaciar un poco de pegamento. A ver, perdón. No, está bien. Así. Poco. Porque luego dicen sus madres que se los gastan. Una cucharada de... No. Y bueno, ahorita vamos a disolver el agua con bórax. Es media cucharadita de bórax y una taza de agua fría del garrafón. Y bueno, vamos a seguir procediendo. Y en este caso vamos a echarle colorante. ¡Ey! Vamos a echarle un poco de colorante para que le dé color, que le dé acción. Y bueno, vamos a seguir. No le echen mucho. ¿Cómo lo quieren? ¿Azul Hulk o verde Hulk o verde bajito? Ustedes comenten. ¡Verde bajito! Bueno, verde bajito. Bueno. Pues no dijeron, se le acabó su tiempo. Ya. Se les acabó su tiempo. Ahí está todo. No, espérate. Le vamos a revolver. No, pero es que hay que enseñarlo. Lo vamos a revolver todo. Vamos a revolver como todo aquí, muy todos bien. los canales light se pone enojada. Y como todos Ustedes los no canales. me hagan caso. ¡Ah, me tiré todo el agua! No, voy a cambiarme. Y bueno, les voy a enseñar cómo está quedando la mezcla de Hulk.
Y bueno, Ya me cambié, amigos. Corre para allá. ¿me ayuda qué? Pues para allá. Yo acá. Vamos a echarle el agua con bórax. Aquí tengo otra cuchara. Y vean, está quedando. ¡No! ¡Niño! Ay, no. Es que estaría más chido con esa. Así mejor. Ah. Te la regalo. Como ahí todos los canales, la gente se pone bien enojada y yo se los agarro. No tiene guapos. Y bueno, vamos a seguir echando y echando y echando bórax. Como que 3 vean- cucharadas nomás. Mira, Hasta una entera y luego ya Hasta van que echando de vea- poquita para que ya no se, para que no se vaya pegando. Y bueno, cuando vaya quedando así, como esta masa, vamos a revolverlo y vamos a seguir echando, echando y echando hasta que vean que la consistencia del slime esté quedando, que esté quedando como medio gelatinoso, como no sé. Y bueno, vamos a seguir echando. Este niño está loco. No pueden cagarlo más. Libre está. Vamos a seguir revolviendo. ¿Cómo se llama tu canal? Como ven, la niña está loca, por eso se le cayó. Maldición. Se me cayó el slime. Nena maldición. Cállate, no Yo ni cantes la eso. conozco, pero jugaría con... Nena maldición. Eso le pasa por andar diciendo cosas de mí. Bueno, vamos a seguir. Soy más grande, te puedo vencer. ¡Ay! ¡Se ha perdido! Uy, Y bueno, pues creo que ya me harté y creo que el video es hasta aquí. Y bueno, no sé, es que va a durar unos, ¿qué? 5 minutos más. como unos 10 minutos va a durar. Bueno, Porque- vamos a seguir. Tenemos que irnos a una fiesta. Mm, Y bueno, Leite se va a vestir como bruja. ay, ¿tú qué? Tú te vas a vestir como Henry Danger. Ah, pues también. Tú te vas a vestir como brujo. Los niños se van a vestir de Halloween. En realidad no. Te ves bien feo, niño o niña. ¿Está la niña? Mira, ahí está niña. Y bueno, Niño feo, niña. una vez que haya quedado así, O lesbiana, vamos a o tomar lesbiana. el slime y lo vamos a revolver. O sea, bueno, no revolver, pero sí amasar. Miren. Nena maldición. Yo ni la conozco, pero jugaría con vos. Dura. A ver, sácalo. Dura. Y está dura mano arriba, lo que tú te defiendas. Ve lo que sea, y ve, dura, mira cómo brilla. Y vean, o sea, rápido se hace. Y nena maldición jugará con Dios. Miren, Vean su slime. Y así va a quedar líquido hasta Pero- que se harten de jugar y lo tiran a la basura. Y bueno, Ponle un creo que barrilito en hasta la aquí casa. el vídeo de hoy. Y bueno, ya saben, denle like y suscríbanse. Hasta y pronto. comparten con sus amigos, por favor, Exactamente. ahorita.